اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 13 tarík, 6 mac, 2025. Aijja kissú Arkanor bútore dó ar engila kissú bidecór hóbor loi gorí onorar mottún aijja hoiyúm buli acá gorír. Foila sátor modé ziín niki Mondur modé becadiyar Rohingya ókkolore din bodin Mog ókkole, Mog terrorist, Mog bagi ókkole oinno oinno decóttu zaiyóre ziín niki Mog ókkole Arkanor bútore hókumot gorédde asé, iíne Rohingya pablikor uore din bodin ókkol beca beci ziín niki mara dara gorér, criminal gorér, ziín niki engila góttu nelaiyóre, ziín niki juan mela fuain ókkol asé, ítarare Mog bagir hamot gola foribó buli hoiyóre, Rohingya raika ókkolore ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara hókum goijjé, ar iínor zoriya zodi maiyafuain ókkol hókumotor hamor modé nodot dói tákile, añárar torfóttu engila gór ókkol sek gorí sek gorí maiyafuain ókkol lot faiyé dói tákile, becadiya tarare añára dóri niyum boi, zodi tuáñra kúciye kúciye, atta kúciye zodi nodot dói tákile, añára tuáñrare becadiyar engila mari dóriyóre loizaiyum buli hoiyóre Mog bagir torfóttu Rohingya ókkolore húciyari diyé de, yíanor yó din bodin lot faigiyé. Ar yar bade ziín niki engila Mog bagiye añára Rohingya koumor maiyafuain ókkolore tarar hókumotor hamor modé use goríbolla buliyóre ziyán niki tara kucíc gorédde asé, yíanor modé fottí ekzon Rohingya ókkol ziín niki Mog bagir dhalar boniyóre ziín niki tarar fúañti ham ókkol gorédde asó, onora joldittú joldi ítarar ziín niki ham ókkol goillóde asó, onora niliyóre ar engila oinno oinno gurufot sáñt diyóre ar engila tuáñra nizor jan basaibálla buliyóre oinno oinno zagar modé zaibálla buli tuáñra kucíc goró. Zodi nodot dói tákile tuáñrar uore fura koume engila beca beci engila nattefaki tuáñrar uore becadiyar Rohingya ókkol guccá zahér goijjé de yíanor yó zanai giyé. Ar yar bade ziín niki engila Mog bagi becadiyar engila morotfuain ókkol dóri dóriyóre ziín niki engila loizar gór kessú mari féler ar kessú honó hóbor uddá nái de yíanor yó farattún kessú maincé RRI TV News or modé hóbor sinta goríyóre zanai diyó zanai giyé. Ar yar bade Busidongor modé becadiyar engila Monnofara hóde Busidongor uottú ziyán niki Monnofara asé, Morona asé, yíanor modé Mog bagi ókkolore becadiyar engila military ókkole uottú hámla goríyóre Mog bagi ókkol kessú moijjé de yíanor yó zanai giyé. Ar yar bade ziín niki engila drone loiyóre Mog bagi military plane loiyóre hámla ókkol goijjé de, ér bútore Mog bagi ókkol beca beci tarattún engila mora giyé hóde yíanor yó zanai giyé. Ar engila ziín niki engila farar modé kessú manúic ókkol dóri dóri loizar gór, ar engila kessú ziín niki fara ókkolor modé, Busidongor modé, engila gan saide ziín niki fara manúic asé de asé, ítarattú town elakar modé ziín niki aá foredde asé, emergency ítarattú thong oijja zodi no táke dói tákile, Mog bagir torfóttun engila tuáñra opposite group, tuáñra zate sontaras, tuáñra engila oinno oinno group loiyóre ham ókkol goró de, yián hoiyóre baza diyóre Mog bagir torfóttun tarare dóriyóre thiañ foicá ókkol uddár de yíano farattún uggwá báiye RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Becadiyar engila Rohingya ókkolore engila din bodin engila hámla ókkol gorédde yíanor modé, ar engila Pauktur modé ar ziín niki engila becadiyar engila kessú Rohingyar ziín niki engila manúic ókkol asé, ítara dó mili Mog bagir fúañti engila ziín niki foicá ola manúic sai saiyóre beca beci engila tarare thiañ foicá ókkol dedde asé. Ar ítara zodi nodot dói tákile Mog bagi ókkol loizai baade ítarattú engila 12 lak, 13 lak, 20 lak engila thiañ foicá ókkol din bodin Mog bagire Rohingya ókkole hamai dedde yíano farattún uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar engila Pauktur de Coktor modé ziín niki engila military torfóttun beca beci dhoóñr gáñthi ekkán bainné de yíanor modé Mog bagiye hámla goríbolla buliyóre kucíc goijjér, kintu gorí no fare. Engila plane loiyóre uottún engila navy ye becadiyar Mog bagire hámla goijjé de yíanolla Mog bagi zai no fare lorair modé. Ar engila Mog bagittú wafes ítarare engila firi aái zaga foijjé buli hoiyóre DMG media modé lekédde yíanor yó zanai giyé. Ar engila mumikká military loi uor mikkáttú hámla goríbolla Mog bagiye furafur toiyari loor hóde yíanor yó zanai giyé. Ar beca beci engila farar modé kessú Mog ókkol góliyóre oinno oinno zagar ziín niki ítara gór ókkol baner ar ítara éçe biya goríyóre ítara Rohingyar fara ókkolor modé tara gór ókkol baner hóde yíanor yó lot fai giyé. Kiyólla hoilé añára Ruáingga musolman ókkol becadi ar íngilla din bodin ki zin niki íngilla Bangladecór mazé foran basaibálla buli óre aizar goidde ítarar yó din bodin íngilla Ruáinggare hámla ókkol gorér ar rep zulum gorér hoódde yiáno farattún kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar yar baade zin niki gota háliya zibá niki íngilla ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre becadi ar íngilla larái goijjé de asé, éçe bútore ARSAr torfóttun ekzon cóhid óiye, ar yar baade 30 zonor uore foijjonto Mog bagire jahannamot foóñsai diye hoódde yián de asé Mogor midiyattú de leikké de asé. Ar yar baade zibá niki íngilla NCP hoiyóre zibá organization asé, ibár torfóttun leikké de, yiánoré yó kiliyar goijjé. Ar éçe bútore zin niki ARSA ekzon cóhid óiye, ar íngilla 30 zon uore foijjonto Mog bagi ókkol íngilla mora giyé, ar íngilla sokto larái gorér. Ar zibá niki ARSA Salvation Army zibá asé, ibár torfóttun íngilla din bodin Arkanor bútore Mog bagi loiyóre íngilla larái ódde, yiánor mazé Mogor kessú pablik ókkol, farattún manúic ókkol rifuzi boniyóre oinno oinno zagar mazé sára luwaga foijjé de, yiánoré yó beca beci Mog ókkole dhorar buli hoiyóre kessú midiya ókkolor mazé leikké de, yiánoré yó zana giyé. Mog bagiye farar mazé íngilla becadi ar pablik asé de zagar mazé góliyóre íngilla tará lukai táke, ar íngilla ARSAr torfóttun farar mazé góliyóre zodi larái gorédde ói tákile Mog bagi ókkol oinno oinno zagar mazé zaiyóre sára loi de ar lukai táke de, yiáno kessú farattún uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar becadi ar ziyán niki íngilla Busidong, ziyán niki íngilla Wasilla fara hoóde zekkán zaga, Busidong lamattún, ar yar baade yiánor mazé yó becadi ar íngilla Mog bagi dua ar íngilla militari dormiyanor mazé 30 minit foijjonto, adá gonta foijjonto tará loiyóre mukabela goijjé. Mukabela ibár mazé íngilla kessú Mog bagi ókkol tin zonoré mari faijjé, ar éçe bútore dui zon gáli óiye buli hoiyóre ARSAr membar ekzone íngilla uggúa báiyoré riport diya mutafek kintu zana giyé. Ar yar baade zin niki íngilla mumikká becadi ar íngilla Arkanor hálotor uore becadi ar íngilla beca beci hóraf óit bála buli hoiyóre farattún kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar yar baade zin niki Indiyar hókumot asé, ítarar torfóttun beca beci Ruáinggare nattafaki zulum ottasar gorédde, yiánor mazé cúde Ruáingga buli no, Bangali zin asé, iínor uore yó Indiyar hókumotor torfóttun din bodin manúic ókkol dóri dóri ziyólor mazé foóñsai der, ar ítarare becadi ar hána fina, modot gorá ókkol, háiddo ókkol foóñsaito no der NGO ókkolore, ar beca beci íngilla kessú manúic ókkolore íngilla duandara sifuare goríyore háibolla buliyóre Indiyar hókumotor torfóttun moka no dedde, yiánoré yó zana giyé. Ar íngilla mumikká zodi íngilla tará Ruáinggaye zodi íngilla honó Indiyar hókumot loiyóre hotá no manedde ói tákile, ulda soledde ói tákile, ítarare din bodin íngilla mumikká ekcon loibo buli hoiyóre hókumote ziín niki íngilla sed mazi, hed mazi, membar ókkol asé, iínor hañsé dorhas goijjé de, yiánoré yó zana giyé. Ar íngilla kessú íngilla 260 zon foijjonto Indiyar hókumote Ruáingga ókkolore dóriyóre Bormar mazé wafes dibolla buli kucíc gorédde, yiánoré yó zana giyé. Ar ítarare ki ziyól de ki naki Bormar mazé wafes foóñsai de, yiáno tará aijjó sumpreca faisala gorí no fare, kintu ki ítara hoito ziín niki ítara ze decóttu aiccé, e decóttu ítarare fargorai dibolla buliyóre Indiyar hókumotor torfóttun zibá kucíc gorédde, yiánoré yó lot faigiyé. Ar mumikká ziín niki íngilla ham ókkol gorér, ar yar age yó ziín niki doijjar mazé bul loiyóre zaiyóre 43 zon foijjonto manúicoré doijjar mazé dháli diyé de, kintu sát zon ar baiccé hoódde yiáno zana giyé. Ar íngilla beggún ar kessú mori giyé de yiánoré yó zana giyé. Ar kiyólla hoilé Indiyar hókumot de íba Ruáinggar musolmanor ducmon de yiánolla buliyóre beca beci naforot goittó, ar íngilla koumi hásorot gorédde ziín niki Israil zingilla íngilla ziín niki Indiyar hókumot asé, Hindu de yiánolla buliyóre musolman zati íbare Indiyaye dei no fare de, ar ettór íngilla ektar ókkole becadi ar íngilla musolman uore nattafaki ziín niki goijjé, ar íngilla ektar torfóttu íngilla Ruáingga hoóde íbare, musolman hoóde íbare añárar torfóttun naforot gorí, ginai gorí, en hoiyóre zasé kessú íngilla Indiyar ektar ókkole íngilla tará Twitter mazé lekédde, yiáno Bangladec decór manúic ziín asé, iínor mazé yó becadi ar íngilla din bodin íngilla hámla ókkol gorí aiyér, ar íngilla Bangladecór pablikor uore yó din bodin tará etek ókkol gorí aiyér de yiánoré yó zana giyé. Ar beca beci tará ziín niki íngilla ham ókkol gorédde asé, Ar Musolman ókkol Bangali ókkolore Bangladecor modde wafes foóñsai dibo. Ar Rohingya ókkolore becadi Arkanor bútore duñrai dibolla buliyóre Indiyar hókumote beca-beci toiyari loiyé de. Ar engilla UN odde, ziín niki IMG asé, itará engilla taráre ziín niki ita dóijje, itarare joldittú joldi wafes Bormar modde no dibolla buliyóre UNHCR or torfóttu aros goijjé de, yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki engilla Bangladecor modde zibá niki boro miting óiye, íbar modde China embassy aiccé, Russiar embassy, ar Indonesiar, ar ziín niki becadiya tará Bangladecor modde uggúa hámla goijjé de dahá giyé, ar din bodin engilla taráre engilla Rohingyar mosala yiánoré din bodin engilla faisala goríbolla buliyóre honókkan mosalare hál goríyoré ar engilla Rohingyare nizor decor modde wafes duñrai donnán beca-beci biyotor. Ar zodi Rohingyare zodi wafes no dói tákile ítara Bangladecor refugee modde tákite beca-beci tarálla muckil ói zaiboi. Ar honó báiyainde zodi engilla dór dói tákile kiyólla hoilé duniyar modde UN hoóde íbaye sailé engilla duniyar modde ítara kesor babote honó has no goré. Ar ítara becadi ar engilla ziín niki háiddo agara ókkol Rohingya refugee asé ítarare modot goríbolla ítarattú eddur foijjonto capacity asé buli hoiyóre uggúa dhoóñr UNHCR or zimmadare íbar Twitter or modde leikké de yiánoré yó zana giyé. Ar beca-beci ziín niki Bangladecor modde zibá boithók óiye íbar modde ar engilla dhoóñr dhoóñr neta ókkol zibá niki engilla Bangladecor Prime Minister Doctor Yunus loiyóre mocuwara ókkol goijjé de asé. Iínoré joldittú joldi Rohingyare wafes Bormat dibolla buliyóre ar ítarar torfóttu ze decor engilla ain ókkol beca-beci hora ókkol sore, iínor modde tará becadiya tará loiyóre discuss mocuwara gorí hon torika loiyóre Rohingyare Arkanor modde foóñsai dibo, yiáno tará faisala goijjé de, yiánoré yó zana giyé. Ar engilla tarár torfóttu hoódde Mog bagi hoóde íba Arkanor bútore hókumot zaga kobza goillé, kintu honó thaimor modde Mog bagi hoóde íbare international modde hókumot mana no zaibo buli hoiyóre engilla zibá niki engilla UN or embassy zibá asé íbar torfóttun engilla hoiyé de yiánoré yó lot fa giyé. Ar engilla tarár dormiyanor modde Rohingyare aró mottá ziín niki Bormar hókumote genocide goijjé de asé, iínor uore yó beca-beci Mog bagiye engilla becadiya Rohingyare refugee bana badde yiánoré yó din bodin añára dekír buli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki engilla Bangladecor BNP r torfóttun engilla muúmikká búthoré muúmikká barái loi zaibálla buliyóre yó kucíc gorédde yiánoré yó zana giyé. Ar engilla Dhaka dhoóñr ekkán modarasar uggúa alem moloi íbar torfóttun becadi ar engilla Rohingyare ziín niki engilla leader Abu Ammar Junire dóijje de asé, iínor uore beca-beci engilla ítare engilla joldittú joldi bair goríbolla buliyóre tará dormiyanor modde tará demand ókkol hortal ókkol gorédde yiánoré yó zana giyé. Beca-beci engilla muúmikká ítare dibolla buliyóre yó engilla moloi ókkol engilla ziín niki horinna fuain ókkol dhoóñr dhoóñr giya ókkol asé, ítarar torfóttun becadi ar engilla taré eri dibolla buliyóre taré mukti saár buli hoiyóre engilla Bangladecor hókumotore dorhas goijjé de.